Bihigni mungui telemurao petrol pump. Besajalani mungui khuaio petrol pump. Hatai kotoro chartala building. Kwbangma jaga jagao building. Tai chwng koktoma mankha Delhi o bo flat paikha hinui Vikas Debarma Montri. Puilano khulumkha chini gari nai tongnai takuk tai buk chongno tinini koktoma hingke haise tai kebuya chini minister montri Vikas Debarma ni koktoma chwng khnakha bo kwbangma thaio business bini sak saichungni business khulogui nai tiprasa bigra rokno naiyakhai bini sak saichungni bagui simi bo business khulogui nai income khai tongo hinui khnao kwrwng thaio chwng nuk khnao bini building rok bormora hatai kotor bormora o building rok tangui tong hinui khnao saimi amo bwsuk jordi kubui hingkha tai kaisa kok abo tebo uanamasingcha bini Delhi o se flat paijak tongphu amo saimia bwsuk jordi kubui chwng notice o nungmani hingkha amhai hinui nai swijak tongo aro bangla bai notice norok nugui mankha notice bangla bai swijak phiya saimia bwsuk jordi kubui amo jora no kok sanai jodi no kubui wngui tongkha hingkhe chwngle haino achugui tonglak chwng video ma swnamnai video swnamui lukurokno ma phunuknai sogui nukthung tangui himale bo to tiprasa rokni boot manui se angko wngmani montri wngmani minister wngmani heba hingkha tangui bo tiprasa rokni bagui samung khaioi bini niji sak saichungni bagui nai niji sak saichung chanani bagui nai nijini family no petrol pump telemurao petrol pump hingkhe khuaio bo bihigni mungui petrol pump pho bo kisapano laijaya da yang nini dophani borok se machaya manungya nog kisik misik saljama chaya pharijama chaya amhai borok kwbangma nugui tongo bo amhai rok nugya da kisapano khairokya da tini bo tiprasa rokni montri wngui amhai jagao sogijak hingkhe tangui tiprasa rokno naiyakarui bini sak saichungni bagui bo atui khe samung khaina klai tiprasa rokni boot bai se bo tini montri chwng jotono saimano chini tiprasa rok hingkhe tai bumung khaliya tamoni hingkhe agini simbani chwng nugui phaio montri rok MLA rok wngui thangma pore tai para rogo phai naiphia kwrwi borok bai malaiphiya amhai wngui agini simbani chini montri rok chwng nugo agini simbani amhai abo haikhe thangsinai hai ma tongo ta amo haikhe thangsinai buile samung khaisini khaiui raba rasini raui ha tansini tanui muiya phalsini phalui se nog kaisa kutha nog ni phano tangui maiya phiya bok hingkha hingkhe petrol pump duita hingkhe building bo kwrwng thaio kwbangma pho amhai hinui khnao hingkhe chini tiprasa rok no khebo tamo nugliya da hingkhe tinini bagui asang laisinai khulumkha hambai joto nai tongnai takuk tai buk chungno.